di ada yang namanya business continuity management. Jadi manajemen keberlangsungan bisnis itu dari ring 1. Makanya ring 1 karena kita ada di ring 1, maka kita harus menyiapkan diri kita untuk tugas apapun itu. Nah, kalau yang ada yang tidak siap, nah silakan angkat tangan nanti. Kan kalaupun keluarganya itu akan tidak diperbolehkan masuk ke wilayah 1. Wilayah 1 itu mana? Wilayah 1 itu bundaran ekuator sini. Itu wilayah 1. Kemudian semua tempat kerja, departemen pengadaan, departemen kamtip, labon dan sebagainya. Gitu ya. Nah, karena kita akan busak-busuk yang pertama, kita sadari bahwa kita bukan hanya sharing kebahagiaan saja, tapi sharing penyakit juga di sini. Begitu satu kena, kita akan kena semua. Karena itu nanti setelah hari ini, kalau ada yang batuk, pilek dan sebagainya langsung pulang dari rumah. Lapor ke saya, batuk, pilek langsung pulang. Apapun itu bentuknya. Kemudian yang kedua, petugas-petugas yang bersentuhan langsung dengan orang banyak itu dilengkapi dengan masker dan kalau perlu sarung tangan. Contoh teknisi komputer, dia pegang banyak kali itu harus ada antiseptik minimal. Kalau mau keliling pakai masker. Setelah sampai sini basuh tangan minimal pakai sabun. Itu ya. Yang kedua teman-teman aplikasi. Nah, teman-teman aplikasi kemarin sudah kita buatkan Google Sheet mana rasanya. Nah, Google Sheet nanti kita rapatin sebentar Pak Sani. Nah, itu untuk nanti kebutuhannya adalah untuk pendataan, pemetaan dan juga tracking. Kemudian kalau untuk teman-teman yang datang dari luar kota untuk pemantauan. Jadi mereka harus memasukkan kondisi suhunya setiap hari. Kira-kira gitu. Nah, ini yang penting bagi kita. Nah, di sini yang tidak kalah pentingnya adalah akhirnya akan banyak meeting-meeting dari online. Karena itu teman-teman infrastruktur harus harus siap untuk CMS terutama dijaga, linknya dijaga. Nah, master sakit nggak? Enggak. Pakai masker. Pak Sugeng saya tunjuk jadi master video conference online meeting. Semua jadwal itu di Pak Sugeng ya. Mainnya di user, di grup user. Semua permintaan di grup user. Kalau ada yang minta langsung buatkan. Kecuali untuk hari ini selama monitoring online meeting ditutup dulu. Nah, untuk tahu tag kemarin, tolong dibaikin lagi. Sudah bagus sih sebetulnya. Tapi antara yang diklik sama yang diomongkan nggak sama. Nah, itu banyakin banyakin aja screenshot di yang agak pendek, screenshot sama sama apa yang diklik, kira-kira gitu. Nah, itu yang pertama. Terus Pak Anton, nah Pak Anton karena keluarganya datang dari Jogja, Pak Anton saya upload di ring wilayah 23. Wilayah 23 itu mana? Ekuator, PC dan sebagainya. Nanti kalau ada pertemuan sama vendor, wakilkan ke Pak Anton. Nah, kalau Pak Anton nggak ada kerjaan, tidur di rumah saja. Itu Pak Anton ya. Jadi jangan berkumpul orang banyak dulu. Kalau perlu seperlunya, kalau perlu pakai masker. Misalkan nanti ada meeting sama Telkom atau apapun, Telkomsel, tamu nggak boleh datang dalam 14 hari ini. Kalau ada tamu di luar, gitu ya. Nah, kalau ada keluarganya yang dari luar kota dan sakit, pulang ke rumah, kerjanya di rumah. Kalau ada batuk, pilek, udah grup-grup sedikit, lapor saya, izin pulang ke rumah 14 hari. Pak Haris nggak boleh masuk hari ini. 14 hari dia ada di rumah. Sama Pak Haris, Pak Haris, Bu Yosi ada di luar. Nah, yang tidak Pak Basri mana? Pak Basri sama Pak Firman. Ini Pak Basri, Pak. Makanya di depan waktu di belakang itu nggak kelihatan.
Basri sama Pak Firman. Nah ini kehidupannya teman-teman itu tergantung Pak Basri sama Pak Firman. Pak Basri untuk apa namanya meja, kemudian gagang pintu dan sebagainya, kalau di lab kok saya malah apa namanya, saya pikir-pikir nggak anu ya, mungkin cuma mending alkohol disemprot aja Pak. Ya kemarin yang itu kan alkohol yang saya belikan itu. Nah, Bukan semprot saya. aja, nggak usah di lab, semprot aja. Oh nggak usah di lab. Nggak usah di lab. Cuman tak beliin lab baru sih. Nah, kalau di lab malah kemana-mana nanti. Terutama teknisi ya, teknisi komputer ini hati-hati banget. Anda memegang banyak laptop banyak orang. Jadi kalau memang bisa pakai sarung tangan, kalau mau pakai sarung tangan apa namanya, usahakan remote desktop aja. Jadi master remote-nya karena nggak ada Yosi, Ardi saya tunjuk untuk apa desktop sentral. Tadi nyoba IP-nya beda Pak. IP apa? IP luar dia pakai. Kalau enggak, kalau dia harus ke dalam dulu. Oh. Kalau mau disupport gitu ya. Nah kalau enggak terpaksa ya harus masker sama sarung tangan harus tetap dipakai. Hari ini ada yang sakit? Batuk pilek? Bersin? Kalau ada langsung pulang aja. Ya, gini. Saya kasih tahu lagi. TI itu ada di ring 1. Bahkan hanya Bu Kesi yang duduk di situ gitu ya misalkan ya. Bu Kesi yang hanya duduk di situ itu interaksi dengan kita semua. Gitu. Karena apa? Teman-teman akan kemana-mana. Bisa jadi karier, bisa jadi sumber gitu. Nah, jadi kalau ada yang indikasi sakit apapun atau apa namanya, ada yang dari luar kota, nah itu langsung lapor. Nanti ada ngisi form dan sebagainya kemarin sebagian. Nah nanti K3 yang akan menentukan ini masuk di rumah atau tidak. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan. Terus air minum ya, air minum Pak Firman tolong kebersihannya dijaga ya teman-teman, terutama di apa? Ya itu tadi hidupnya kita itu tergantung Pak Firman sama Pak Basri sekarang. Itu malah yang utama. Kalau di work from home itu yang nggak boleh pulang itu orang IT, teknisi, kemudian apa namanya teman-teman kebersihan, office boy. Itu malah yang harus ada di tempat. Gitu. Ada pertanyaan teman-teman? Pak, ini kan ada kerjaan penarikan FO untuk LOC. Itu dilanjut atau gimana? Nah, nanti yang di pending dulu. Dibanding dulu. Nanti yang narik vendor Bontang kok nggak? Pak Fahmi. Oh ya nanti pending dulu. Kita tunggu dari instruksi dari K3. Ini mau ngapain? Yang pihak ketiga. Gitu. Ada lagi? Saya tekankan lagi ya. Jadi kalau virus COVID atau virus apapun itu tidak bisa kita lawan. Yang bisa ya kita terima. Kalau sudah kena mengisolasi diri. Nah, isolasi diri ini klasternya adalah keluarga. Gitu ya. Jadi di rumah sakit pun ada yang gejala seperti itu tidak ke rumah sakit, tapi rumah sakit yang akan ngambil ke rumah. Kira-kira gitu. Nah, dari yang sudah ada itu kondisi kerja yang terutama diutamakan. Kalau memang populasinya gede banget, ya dikurangi kan gitu. Ada beberapa yang bekerja dari rumah. Tapi kalau memang kita masih bisa bekerja dengan baik, itu tadi. Kalau dari rumah sudah sakit, info aja langsung. Keluarganya ada yang batuk pilek, langsung aja di rumah. Ini keluarganya ada yang batuk pilek? Ada. Di rumah aja kerjanya. Serius ini, pulang saja kerja di rumah. Ya, tapi lapor. Ada yang dari luar kota warganya? Dari mana? Belum pulang dari PKR. Nah, nanti kalau pulang kamu di rumah. Kalau ada yang keluarga yang pulang, kamu di rumah, kamu lapor. Kerjanya dari rumah. Kalau pengen kamu tetap bekerja ya kamu kos di sini atau di tempat lain. Nah, nanti nggak tahu Pak Muslih treatmentnya seperti apa. Apakah misalkan teman-teman karena
kerja target harus diinepin di satu tempat ya nggak apa-apa, nanti selama 14 hari kamu nggak boleh ketemu sama keluargamu dulu mungkin gitu. Kalau misalkan kamu ngerti ya 14 hari kenapa? Nah itu tadi siklus tadi. Apakah kita tidak boleh ketemu sama orang? Boleh. Kita ke wilayah 2. Wilayah 2 itu perumahan, rumah kita ya, bukan hanya fisik. Rumah kita. Itu wilayah 2 yang kita amankan. Wilayah 3 itu mana? Sebontang. Apakah boleh? Nggak boleh ketemu orang? Boleh. Tapi itu tadi, ketemu orang dan sebagainya, begitu ada indikasi sedikit, itu langsung lapor tinggal di rumah selama 14 hari. Sampai pemerintahan lebih lanjut. Tapi ya jangan dipakai untuk meliburkan diri. Nanti ditagihnya di akhirat itu aja. Nanti saya tagih di akhirat, saya yang pertama nagih kalau ada yang. Ada lagi pertanyaan? Oke, terima kasih. Mungkin itu saja. Terutama teman-teman infrastruktur dan layanan ini support bisa jadi akan lebih banyak daripada yang biasanya. Sudah terlambat. Stok masker habis. Ini baru diadakan pengadaan 25.000 masker tapi belum datang. Jadi sementara masih sendiri ya. Saya cari masker juga nggak dapat. Untungnya saya pelihara kucing, saya stok masker. Nggak boleh pelihara kucing loh Pak. Nggak boleh satu mas ya. Oke, mungkin itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.